Hnub no kuv ntsia zoo li koj los, kuv ntsia koj mloog luaj lawm zuj zus. Rau kuv ua tus dab tsi twb tag nqi rau koj lawm sas, kev ua zoo rau koj yav tag. Leej twg zoo nkauj dua, comment tuaj seb. Koj ua mob kuv kho siab dhau lawm. Lo lus uas koj hais tsis tau txhais thiab tsis mob hauv lub siab, koj hais li tso kuv mus yooj yim tsis mob siab. Kuv tso ces koj mas nrhiav dua ib tug tshiab, ntshe kuv tsis yog koj. Tsuas yog koj thiaj hnov qab kuv yooj yooj yim, ho ntawm kuv ces yuav mob mus kom tag ib txhis. Kuv tus tub, neb sib tham es neb txhob sib yuav nawb mog. Twb sib tham sib yuav. Vim hais tias kuv tsis nyiam ib tug nyab me me li koj. Ab ntuj, kuv twb tsis nyiam ib tug nyiam, tsis nyiam nyab yam koj thiab. Koj puas paub hais tias cov nyab me me li koj ces los yug me nyuam ces nce kua txob twb tsis dam. Ab ntuj, hais nce kua txob xwb tsis tas nce li tsuj yeej dam, xyov ib tsob hais puas txaus kuv ib taws. Kuv tsis nyiam mog, ib tug poj niam yuav tsheej ib tug niam tsev, yuav tsheej ib tug niam tab cuab, mas yuav tsum loj siab ntshua puv phaj nphoo. Koj es qis tag npaum li no, me tag npaum li no es koj yuav ua cas los ua tau kuv tus nyab? Qis los koj tus tub tseem nyiam ne. Cas kuv yuav hlub koj yuav kev